Министерство обороны России неоднократно обращало внимание на военно-биологические программы, которые реализуются Пентагоном на постсоветском пространстве. В том числе на территории Украины сформировалась сеть, которая включает более 30 биологических лабораторий, которые можно разделить на научно-исследовательские и санитарно-биологические. Заказчиком проводимых работ является Управление Министерства обороны США по снижению военной угрозы ДИТРА. В реализации проектов принимают участие аффилированные с военным ведомством компании, в первую очередь Black & Veatch. Работы ведутся по 3 основным направлениям. В первую очередь это мониторинг биологической обстановки, как заявляет Пентагон, в предполагаемых районах размещения воинских контингентов государств блока НАТО. Второе. Сбор и вывоз в США штаммов опасных микроорганизмов. Третье направление. Научно-исследовательские работы по изучению потенциальных агентов биологического оружия, специфичных для данного региона, которые имеют природные очаги и способны передаваться человеку. Например, с 2021 года Пентагоном выполняется проект «Диагностика, наблюдение и предотвращение зоонозных заболеваний в вооруженных силах Украины» с объемом финансирования 11,8 миллионов долларов. Номенклатура и избыточное количество биопатогенов свидетельствуют о работах, проводимых в рамках военно-биологических программ. Кураторы из Пентагона понимают, что если данные коллекции попадут к российским экспертам, то с большой долей вероятности будет подтверждено нарушение Украины и Соединенными Штатами Конвенции о запрещении биологического и токсинного оружия, а именно проведение работ по усилению патогенных свойств микроорганизмов с использованием методов синтетических. Ukraina ketahuan memiliki senjata biologi yang didanai oleh Amerika Serikat. Barang bukti senjata biologi ini disinyalir dimusnahkan pemerintahan Ukraina saat pasukan Rusia menginvasi negara tersebut. Diberitakan Rusia Today, ketika pasukan Rusia memasuki Ukraina, pemerintah di Kiev memerintahkan pemusnahan darurat patogen termasuk wabah dan antraks di laboratorium yang didanai Amerika Serikat. Laboratorium itu berada di dekat perbatasan Rusia. Kementerian Pertahanan di Moskow mengklaim pada hari Minggu. Desas-desus sebelumnya bahwa militer Rusia menargetkan biolab yang dikelola Amerika Serikat dihapuskan sebagai teori konspirasi, tetapi kementerian telah berjanji untuk mendukung klaimnya dengan dokumen. Pernyataan itu menuduh rezim Kiev melakukan pembersihan darurat untuk menyembunyikan bukti program senjata biologis yang diklaim kementerian didanai oleh Amerika Serikat. Program senjata biologis ini disebut-sebut juga melibatkan produksi komponen senjata biologis setidaknya 2 laboratorium di kota Poltava dan Kharkov. Kedua kota ini telah menjadi medan pertempuran sengit antara pasukan Rusia dan Ukraina dalam beberapa hari terakhir. Dokumen-dokumen yang diterbitkan oleh kementerian konon termasuk perintah dari Kementerian Kesehatan Ukraina untuk menghancurkan patogen dan daftar kuman yang dimaksud. Rusia Today tidak dapat secara independen menverifikasi keaslian dokumen-dokumen itu. Kementerian Pertahanan Rusia mengatakan bahwa mereka saat ini sedang dianalisis oleh spesialis perlindungan radiasi, kimia, dan biologi. Amerika Serikat, Ukraina, dan Rusia termasuk di antara lebih dari 180 pihak dalam perjanjian ini, dan berdasarkan pasal 1 perjanjian tersebut, semua pihak setuju dalam keadaan apapun untuk tidak mengembangkan, memproduksi, menimbun, memperoleh, atau menyimpan senjata biologis. Hingga artikel ini diterbitkan, Washington belum mengomentari klaim kementerian, begitu juga dengan Kiev. Pada hari-hari awal serangan militer Rusia bulan lalu, klaim beredar secara online bahwa Rusia menargetkan biolab yang didanai Barat dengan serangan rudal.